Inilah rahasia tersembunyi di balik suatu hewan. Rahasia tersembunyi di balik angsa Kanada. Tahukah kalian sebenarnya hewan ini adalah monster ular yang memangsa dan menyamar menjadi angsa Kanada yang kemudian angsa itu akan membunuh angsa yang lain. Rahasia mengerikan di balik hewan buaya. Tanpa kalian ketahui, ternyata buaya merupakan dua hewan katak dan kelabang raksasa yang sedang menyamar untuk bekerja sama mencuri telur hewan di atas pohon.